What's up beautiful people, welcome back to my YouTube channel. Anyway, so আজকের ভিডিওটা kind of special. আজকের ভিডিওটা হচ্ছে একটা ট্রাভেলারকে নিয়ে, যার নাম হচ্ছে স্টেফানো and he's from Italy. এর আগেও আরেকজন আসছিল বাইকে না, যদি গাড়িতে, if you all remember, একটা ইয়েলো কালার হামার নিয়ে, যার নাম ছিল Vladislav. Oh, I remember his name. আচ্ছা, anyway, so এই সেম সিচুয়েশনই একটা ইটালিয়ান ট্রাভেলার আসছে. Man, they are living their dreams. Anyways, so ইটালিয়া থেকে আসছে ওর বাইক নিয়ে, যেটা কিনা পুরো অফ রোডার. I mean, বাইকটা হচ্ছে মেইনলি হচ্ছে Peugeot হচ্ছে একটা Peugeot, I don't know এর প্রপার উচ্চারণ কি, Peugeot. যাই হোক, একদম সোজা করে বললে এটা হচ্ছে Peugeot. এনিওয়েজ, তো Peugeot নর্মালি বাইক বানায়, নর্মালি গাড়ি বানায়, বাট নর্মালি স্কুটার বানায়, বাট এইটা হচ্ছে ওদের ওয়ান অফ দিস, এটা হচ্ছে ওদের সেকেন্ড বাইক Peugeot নর্মালি দুইটা বাইক বানায়, একটা হচ্ছে 50cc আর একটা 125cc, বাট ওদের 125cc কোনো ইঞ্জিন ছিল না, সো ওরা ইয়ামাহা থেকে ইঞ্জিনটা নিচ্ছে, যেটা 125cc. সো চ্যাসিসটা হচ্ছে Peugeot আর ইঞ্জিন হচ্ছে ইয়ামাহার. এনিওয়ে, সো আমি ওর একটা ইন্টারভিউ বলতে মোটামুটি কথাবার্তা বললাম. অনেক ফ্রেন্ডলি একটা বেটা, রিয়েলি নাইস অ্যান্ড হ্যাজ গ্রেট হেয়ার, বিউটিফুল হেয়ার. এনিওয়ে, তো ওর সাথে কথা বলে ভালোই লাগলো. আই লাভড হিম অ্যান্ড ইজ লাইক ভেরি ফ্রেন্ডলি. তো ও মেইনলি মানে প্ল্যান করে না কোনো কিছু, আনলাইক ভ্লাদিমির, ও কোনো প্ল্যান করে নাই, রাইট? ভ্লাদিস্লাভ, ও কোনো প্ল্যান করে নাই. ও একদিন বললো যে ঘুম থেকে উঠে ভাবলাম যে ক্রোয়েশিয়া যাই. ক্রোয়েশিয়া হচ্ছে মনে করেন এখান থেকে কলকাতার মতো ডিস্টেন্স, ও যেটা বললো. তো 3-4 দিনের রাইড. তো ওখান থেকে ও যেতে জার্নিটা এত ভালো লাগছে, তো ওখান থেকে ও ক্রোয়েশিয়া গেল. ক্রোয়েশিয়া থেকে আবার অন্য বিভিন্ন জায়গায় গেল. কোন দেশের জানি নাম বলছে আমার খেয়াল নাই, অনেকগুলো দেশে গেল ওখান থেকে. তো এখান থেকে মেইনলি আনপ্ল্যান্ড ট্যুর যেটা বলে, আমি ওকে বললাম যে আনপ্ল্যান্ড ট্যুর তো ভাই একটু মানে প্যারা হয় না? বলছে যে হ্যাঁ, বাট ওরও সেম কথা, সবার যে কথা যে আনপ্ল্যান্ড ট্যুরগুলো বেস্ট টু প্ল্যান হয়, which I agree to him. আচ্ছা, আর কি ও হ্যাঁ, তারপর তো ওর জার্নি শুরু করতে হচ্ছে 16th November 2018. হ্যাঁ, তখন তো ও জার্নি স্টার্ট করছে. অ্যান্ড ও কোনো প্রিপারেশন নিয়ে বের হয় না, যার কারণে ওর একটু প্যারা খাইতে হয়েছে. যেমন ও উইন্টার দিয়ে বাইক চালাতে হয়েছে উইথ মানে রোড টায়ার্স. আর আমাদের দেশে উইন্টার সেম না, ওখানে স্নো হয়, ব্লিজার্ড হয়, অনেক স্নো স্টর্ম হয়, অনেক স্নো পড়ে. ওদের জন্য উইন্টার খুবই প্যারা. তো ওই স্টক রোড টায়ার নিয়ে উইন্টারে যেহেতু একটু প্যারা খেয়েছে, আমি প্যারা খেতে বসে অনেক প্যারা খাইছে উইন্টার ডে. পরে ও আর কি এখন যে টায়ার ছিল এটা লাগাইছে, এটা হচ্ছে পিরেলির, আমি নামটা ভুলে গেছি পিরেলির কোন মডেলটা. তো ওইটাও আফটার মার্কেট লাগাইছে. তবে এটার জন্য ওই হয়েছে. আর আরেকটা প্যারা হয়েছে যে ওর নাকি ইরানের নাকি অস্ট্রেলিয়ার না কই জানি ডেজার্ট পার করতে হয়েছে এই সামারের মধ্যে. সো এটার জন্য অনেক প্যারা খাইছে, আমি জানি নাকি তাকে আসছে নাকি আমার দিকে. এনিওয়েজ, ও হচ্ছে 27 years old অ্যান্ড বাট ও বলছে যে আমার সোল হচ্ছে আরও ইয়াঙ্গার, আমার সোল 20 বছরের. এনিওয়েজ, আমি যা কথা বলতেছি সবই ওর মুখে থেকে বললাম. অ্যান্ড আমি ইন্টারভিউ নিছি, বাট আনফর্চুনেটলি রাত হয়ে গেছে, এর জন্য লাইট পাইনি. আর যে সাইডে লাইট আছে ওই সাইডে অনেক ট্রাফিক, সো দেন ট্রাফিকের জন্য নয়েজ আসছে অনেক. বাট স্টিল আমি ভিডিও শেষে আমি পুরো ইন্টারভিউটা দিয়ে দিব, মানে যা বলছে আমাকে, আমার কীভাবে কথাবার্তা বলছেন স্টাফ. হি ইজ সাচ এ নাইস গায়. আর ভাই ছাড় না,
প্লিজ ফর গডস সেক। যেতে যেতে পথে পূর্ণিমা রাতে চাঁদ ছিল গগনে। স্পিকিং অফ ট্রাফিক জ্যাম, স্টেফানোকে জিজ্ঞেস করছিলাম যে আপনার কি অবস্থা আমাদের ট্রাফিক দেখে, and he was like it's pretty bad true, but ও honestly বলছে যে আমি কখনো ট্রাফিক জ্যামের মধ্যে চালাই নাই, বিকজ আমি একটা ইটালির একটা ছোট শহর থেকে, সো আমি অত ইউজ টু না ট্রাফিকের জন্য, বাট ইন্ডিয়াতে যখন চালাইছে হি গট ইউজ টু ইট, সো এই কারণে আমাদেরটা অত প্যারা লাগে না, বাট তাও বলছে যে ট্রাফিক অনেক বাজে, ইটস হরিফিক। ছাড়ছে মামা, ছাড়ছে মামা, ছাড়ছে ছাড়ছে ছাড়ছে, ইয়েস। আচ্ছা, এনিওয়েজ, তো আমি ওকে জিজ্ঞেস করলাম যে হোয়াট ইউ থিঙ্ক অ্যাবাউট ইউর বাইক, মানে একটা বাইকের একটা কমেন্ট চাইছিলাম, অ্যান্ড হি সেড যে আমি ভুল মাঝে মাঝে চিন্তা করি যে অনেক ভুল একটা ডিসিশন নিছি, যে একদম পুরা মানে ইটস প্রবাবলি দি বাইক যেটা দিয়ে ওয়ার্ল্ড মানে ট্রাভেল করা উচিত না, কারণ এটা ইটস লাইক অ্যান অফ রোডার, অ্যান্ড প্লাস এটা অনেক লো পাওয়ার্ড, মাত্র 125 সিসি, আর এটা ম্যাক্স টপ হচ্ছে 80 কিলোমিটার/আওয়ার, কারণ এটা হচ্ছে কি নেই অফ রোডার, রাইট? সো এটা ওরকম স্পিডের জন্য বানানো হয়নি, বাট ও বলে যে ওর যেহেতু ওর সাথে যত মাল সামান আছে সব কিছু মিলে টপ হয়তো 65 থেকে 70, কারণ ও হচ্ছে জিনিসপত্র ক্যারি করে হচ্ছে আপনার 30 কিলো মতো, আর ওর নিজের ওয়েট হচ্ছে বললো 105 কেজি। সো সব কিছু মিলে ওর স্পিডটাও তো পায় না, প্লাস মাইলেজ পায় বললো 30-এর মতো। আর যে চিন্তা করা যায় যে এত জিনিসপত্র নিয়ে ইটস ওকে। তারপর দিয়ে বললো যে বাইকটা নর্মালি চালানো উচিত 30 মিনিটের বেশি না, 30 মিনিট আশেপাশে ঘোরাঘুরি করবো, বাট আমি এটাতে ওয়ার্ল্ড ট্যুর মারতেছি, মাঝে মাঝে একটু প্যারা খাই এটা নিয়ে, বাট এছাড়া আসলে অত কিছু বলার নেই, বিকজ অ্যাগেন ইউ গেট ইউজ টু ইট, কয়েকদিন চালালে ইউ গেট ইউজ টু ইট। তো বাইকে কিছু কিছু হালকা টুকটাক মড করছে ওর, যাতে ইয়ের জন্য বেটার হয় ট্রাভেলিংয়ের জন্য, যেমন ফগ লাইট ইনস্টল করছে, তারপর উপরে যে সিটের প্যাডিং বলতে সিটের স্কিন ওইটাও চেঞ্জ করছে, সো দ্যাট একটু সফটওয়্যার হয়, এই হ্যান ত্যান, অত এক্সট্রিম কিছু না। সে আসলো ভেরি হ্যাপি ফেস, এসে সবার সাথে হ্যান্ডশেক করলো, সবার সাথে হ্যান্ডশেক করলো, সবার সাথে ও ফার্স্ট ও সালাম দিছে ফার্স্টে সবাইকে মানে কিছু ভাঙাচোরা বাংলা শিখছে, যেমন আমি ভালো আছি, তারপর কে মনে আছো, এরকম উল্টোপাল্টা কথা বলে, এরকম কথাবার্তা বলে, ভেরি কিউট। অ্যান্ড এসে সবাইকে আসসালামু আলাইকুম বলছে আই মিন আমাদের মধ্যে অনেক মুসলিম ভাইরাও এটা করে না, ওয়েল আই এম প্রিটি শিওর জানে না সালামের মানে, বাট স্টিল I mean this gesture is nice. Oh, by the way, big shout out to Overland Musafir, যেটার মধ্যে আমার একটা ফ্রেন্ড আছে মাজাক, and also একজন ভাইয়া আছে যার নাম আবু সাইদ। Thanks a lot to you guys to arrange this meetup, and I mean you guys should follow their page, Overland Musafir. I mean they've been to India, they've been to Pakistan, it's insane with the Suzuki GSXR and I think a Thai CBR, হ্যাঁ একটা Thai CBR আর একটা Suzuki GSXR, man যাক, I mean make sure to follow their page, it's pretty insane what they do, link in the description. তারপর এই যে স্টেফানোর একটা পেজ আছে ফেসবুকে, যেটার নাম হচ্ছে, যেটা আমি উচ্চারণ করতে পারবো না, so I won't try. Anyways, it was very nice to meet him, and I'd like to thank Overland Musafir again for arranging this meetup. Anyways, bye. Kono horn ton kisu nahi. Anyways guys, that's about it for this video. Thank you for watching. Till next time. Peace. First of all, nice to meet you and welcome to our country. Actually, the story of my journey is a very unique one because I think I'm the first overlander who didn't plan this overland. Really? So the night before, I thought tomorrow morning I'm gonna start for a short journey for like 1 week.
from North Italy, where I was living, to Croatia. Then it's like if you say, "I want to go to Krakow." The original plan was to go to Croatia, take a ferry to Ancona, and then go to my hometown. All the way to your hometown. So it's like 1 week journey. But day by day I start to enjoy the trip. And then I start to cross Slovenia, Croatia, Bosnia, and I keep going to Macedonia, Montenegro, Albania, Greece. So instead of just going to Croatia, you went all the other countries. I keep going to go south Balkan. You have to take a break to work and then come back and continue your journey. Say work is the excuse because traveling with this bike is very hard. So I can't travel for more than 2 months. How many countries till now? This is the 15th country. 15 countries. Which country do you plan to go next? I'm gonna go back to India because there is no border. It's got the border between Bangladesh and Myanmar. So I have to go to Myanmar before I have to go to Manipur, India, and then So the next country is the target is Myanmar. Let's talk about the bike. my bike. Yeah. Do you think it's underpowered? My bike is at the same time an amazing bike, but at the same time it's the longest bike I could use for that long trip. Because it's very uncomfortable. It is. It's an off-roader, right? In Italy, when you say off-road, it is under minimum. If you say off-road bike in Italy, it's without plane, without light, without indicator. That's basically illegal. That's It's basically illegal illegal. on the road. This in Italy is called enduro. Enduro means you can go on road and off road. off-road. Yeah. Basically, off-roader that you can put a number plate on, and that's legal. Yeah, classic. So it's made only for like 1 hour, maximum 2 hours round. Not more. You're traveling the world with this. So But at the it's same time, it's very good. It's a very good engine. Because this is a Peugeot. 30 kilometers mileage. 30 kilometers. That's a lot. That's less compared to us. But you have to think that I don't cover myself. I have 30 kilos of luggage. 30 kilos. You don't see now. I have 2 little bags and 50 case with the spare parts. So 30 kilos of and luggage. I'm 105 kilos. So I'm heavier than. Then that's okay. Then 30 kilos is pretty fine. And it's an off-road bike. I mean, you cannot compare to Travel bike. bike, Yeah. And it's 11 years old with 40,000 kilometers. 48,000 kilometers. Around 40,000. I don't know exactly because the speedometer is got broken, so I don't see any more speed. It's okay. I see only RPM, and then I calculate distance by GPS for mine. What is one of the biggest challenge you faced in traveling? Other than this bike being very uncomfortable. Definitely crossing desert in summertime. It's across Iranian and Pakistan desert in the middle of the summer. So it means I reach 48 degrees. 48 degrees alone. Especially if you go slow, because this bike is not fast and heavy. I thought it's had top speed was 80 kilometers per hour. Unloaded is 85, loaded is 70. So it's not fast. You have a lot of patience. Yeah, the secret is you have to be very motivated. Because if you start to think about the comfort, How do you have motivation if you didn't plan all this? because I always You just went out of the bed and let's travel. because without planning you can have the most adventurous trip. That's good. That's what I stand by. At the same moment you can face issue like documents. That's why when I came back first time, I Took all the brought, documents to no, the not all. I brought only passport because I started without passport, just with ID. Because in Europe, you know, we can travel just with I'm a Because of the European Union. So the second time I brought the passport, and then again that carnet. That's why again What's that? like carnet de passage. Okay. It's a document to bring your bike in Across borders. some borders. Like in Europe, I'm European. Out of Europe. Not just out of some. For example, I need for Iran, Pakistan, India, Bangladesh. But for example, I need for 2K, I need for Thailand. Some countries need some. Also, you guys when you go to India, We do.
So let's say weather was one of the conditions. So crossing Europe in the middle of the winter is not crossing desert in the desert. So when did you start your journey? 16 November 2018. So it means 1 year, almost 1 year and 10 days ago. Amore, 1 year and 10 days ago. Man, Wait. nice to meet you. Thank you for the interview. No problem, man. Thank you. Good luck in your travel, man. Thank you very much. Thank you. Okay, guys. Okay, bye. See you again. Bye bye.